Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Malinnaaffigisagut tassaapput tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersut angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni unamminermi siullermi unammisaat IT-79 Nuumminngaanneersut uani unamminermi Qaqortunik kiateqartut oqaloqatigeereerlutik maanna isaallutik aallartipput. Uani unamminermi IT-79 siulliulluni isertitsivoq, tamatumali kingorna B-67 tulleriiginnarnik sisamanik isertitsilluni muminnermi sisamaraqqalluni siuaqqavoq. Takussavarput mumereernermi qanoq unammineq ingerlajumaarnersoq, kisianni minutsit 20 siulliit kingumut qivialaassagutsigit sukkaqisumik arsaq ingerlanneqaqattaarluni timi atorlugu unammineq ingerlavoq, aamma arsalerillaqqissuseq tassani unamminerup aallartinnerani apeqqutaangaatsiarluni. Sillimanngitsuugallannerit isertitsiffigineqarnermik kinguneqartarlutik. Lars Peter, qanormita IT-79 mumereernermi aaqqeriarsinnaasutut eqqoriarsinnaavarput? Ilimagisinnaavara una utaqqimaarpallaarnertik immaqaluunniit isumaqarpunga allanngortilaartariaqassagaat, sassarnerulaarlutik B-67-ikkut sassasillutik timikkut nukittullutik imaat ingiarsaarisaqattaaramik, taanna piareersimaffiginerullugu namminneq iliuuseqarnerulaartariaqassasoq ilimagivara, taamatut imaat aaqqiiniarsimassasoq. Aamma kukkuluttuallattaqattaarnertik IT-79 inuttut ataasiakkaatut akisunaaqattaarpaat. Taakkua aaqqitassatut qaqinneqarsimassasut naatsorsuutigivara. Tassa sungiusaasuutigaluni arsartoq Kassannguarsiip taanna arsaannermi takunnillaqqittorujussuuvoq. Kisianni aamma aappaatigoqarsinnaasarami aarsaattuutigaluni sungiusaasuusumik iligisaqarneq. Suu. Sungiusaasutut avataaniit tamakkiisumik nakkutilliinermut suliaqartumik sungiusaasoqarneq taanna iluaqutissartaqarnerusutut isikkoqartarami. Suu. Philip Holmene isertitseriarpoq, isertitsiulumi. Philip arsalerillaqqinnermi takuteqquinnarpaa. Tassa arsaq qulaatigorujussuaq tunniunneqartoq taanna utertinnerani takussavarput. Attornera siulleq unitseriarlugu aappassaani. Tassa Philip Holmene. 5-1, B-67 siuarpoq, siuaqqippoq, qanoq oqassaanga. Siuarsimanermini annertusiassitsit. Tassa unammersuarnerat naammassippata futsalimi nunanut allanut unammisartunut toqqarallakkanik toqqaasoqartussaavoq. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq René Olsen maani inerluarmi isersimaqataalluni malinnaavoq, aamma qularnanngilaq unamminerit maani tamakkipajaarlugit malinnaaffigisaqattaarumaaraat kikkut nunanut allanut unammisartunut toqqagassatut piukkunnaateqarnersut qimerloorlugit. Neriuppugummi corona killilersuiunnaamippat nunat tamalaat unammiuaartarneri aamma nunatsinni sungiusarusussutsimut annertusaaqataasartut aallartisalerumaartut. Nordic Cup nunatsinni pisussatut siorna pilersaarutaanikuugaluarpoq, takussavarput ukioq manna qanoq pineqarumaarnersoq, kisianni anguniagaavoq Nordic Cup nunat avannarliit futsalimi unammiuaartarnerat nunatsinni qaqugugaluarnersoq pissasoq. Tassa IT-79-ikkunninngaanniit imminnut paatsooqatigiillattaanerat immikkoortumi siullermi takullattaagarput, massakkut imaat takullattaarparput. Taamatut ingerlaannartoqassappat B-67-ip iluatsisimaarnertik attatiinnarunikku. Taamatut inorneqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq kisianni suli sulerujussuaq minutsit immikkoortut aappaa aatsaat aallartippoq. Tassa uani unamminermi pointinnannissaq pingaarutilerujussuuvoq muminnissaq sioqqullugu. Eqqaallattaareerparput una pulje B-67-ip aamma IT-79-ip inissisimaffiat. Sakkortussagunaqigami tassani puljemiikkamik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Nattoralik taavalu uku uani unamminermi unammisuusut. Iligiillu marluinnaat semifinalimut soorunami angussinnaallutik. Taamaattumik unamminerat ingerlanneqarneraanni pointitigut annaasaqarnaveersaarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Muminnissaq sioqqullugu B-67 tallimariarluni frisparkertitsivoq, frisparkertitseqqissaguni straffinnguuttussanngulersorlu mumipput, takussavarput maanna mumereernermi unioqqutitsinermik isinneqartunik taaneqartartut qanoq amerlatigiumaarnersut. Patrick Frederiksen periarfissarsioraluarpoq, aamma timimigut nukittoqigami. Suu, assorujuk. Imaasiallaannaq sarmillugu illuartitassaannginnami Patrick Frederiksen. Assut maluginiarpara Patrick ima arsaaffimmi siorna tungaani assut assersaarillarpittoq. Timini atorlugu arsaarsillarpittorujussuusoq maluginiarpara. Taava ima IT-79-ip tigugaangamiuk arsaq tigugaangassuk Patrick tunuartipallattarpoq. Illersuiartoqataapallulluni. Aana soorlu takuarput. Arsaariaramiuk. Ikusimmitsissimagunarami. Suu. Aajuna. Aap. Isuk ikusimmitillaarpaa. Imatut piareerpasinngikkaluarpoq. Suu. Kisianni. Timimigut. Tassa taanna tallit atorlugit aalariaaseq isikkamik arsaannermi nalinginnaasuuvoq, niaqormisserialernermi imaluunniit arlaatigut perialernermi tallit aalaqataangaatsiartaramik. Imatut piareerpasinngilaq Patrick. Gideon Kleist. B-67-ip arsarnera ataatsimut isigissagaanni tunniunnerliuk amerlarujussuanngillat. Suu, arsaq sukkasuumik ingerlagaluarpoq. Imminnut tunisaqattaarlualaavissartarput. Suu. Tassa malunnarpoq B-67-ikkut arsaleriaatsikkut naqqatigut piareersarluarsimasut. Aamma qulaatigooraluaraangalluunniit soorlu takuarput Filippip qulaatigut tunisikkaluarami ajornartorsiutiginagu målissutigivaa. Tamaasa piareersimaffigigaat malunnarami. Illuatungaani IT-79 inuttut ataasiakkaatut immaqa isummani amigaateqartutut isikkoqarput. Naluara piareersarnerminni ataatsimuussuseq amigaatigilaarsimaneraat immaqaluunniit B-67-ikkut piareersarluarsimaneranni. Nick Reimer. Målimiittuusoq Malik Mikaelsen eqquinnarlugu. Assut Nicky uteriillaqqittoraasiit takuarput. Måleriareernermi kingorna aniartortut assersorpaa uppinngujoraluarluni. Marco Leibhardt atorneqarami. Frisparkimik tamanna kinguneqarpoq. Tassalu frispark siulleq mumereernermi B-67-iminngaanniit piliarineqarpoq. Tassalu unioqqutitsinnut kisinneqartunut taaneqartartunut taanna ilanngunneqarpoq. Seqqaalaarsinnaavarput. Aamma IT-79 unioqqutitsimmat taanna aamma kisinneqartunut ilanngunneqarpoq. Eqqaalaarsinnaavarput isikkamik arsaannermi kalaallisut oqaasertaliunneqartut pisortatigoortut oqaasileriffiup nittartagaanut ikineqarnikuupput. Uniulaannguarlugit Hans Carl Berthelsen isertitseriaraluarpoq. Tassalu futsalimi oqaatsit, futsalimi taaguutit, silamilu arsaannermi taaguutit pisortatigoortumik kalaallisut arsalipparujussuit oqaasertalersorneqarnikuupput. Taannalu oqaasileriffiup nittartagaanut iserluni misissuataarneqarsinnaapput. Ukiorparujussuit, ukiut 50-it isikkamik arsaattartut kattuffiat nunatsinni ingerlareertoq. Kiisami kalaallisut oqaasertalersorneqalerput tamakku. Aamma ukiut 1953-imiunnguatsiarpoq. Silami nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq siulleq nunatsinni pivoq. Ukiorparparujussuit timersuutit nunatsinni nuannarineqarnersaat isikkamik arsaanneq ingerlavoq. Timersuut ineriartortuartoq. Futsali taakkununnga takussutissaasut ilagilluinnarpaat. Tassa uanga eqqaamavara futsali eqqutinneqarneqarmat arsaq allak ima silami atortagarput, silami atortakkatta assinganik atortarnikuugatta illup iluani, taava ukua futsalerutit arsat takkuteqqaarmata assut ippigiatornermikuusoq. Taamani 2010, 2011 missaani eqquteqqaarneqarmat takkummata arsat assut narrunarnikuupput, kisianni sungiussassaapput aamma. Oqimaannerugamik tammillerinnatillu mikillutillu. Aninngikkaluarluni René Eriksen Petersen illersuinermi uteriillaqqissorujorujussuuvoq. Suu, aatsaannguaq takuarput Hans Carl Berthelsen assut aarilluaraa. Hans Carl timimigut aamma sanngiitsuunngivippoq. Suu. Assersorlualaavippaa. B-67 periarfissarsiarpoq. René Eriksen. Periarfissamik taqqingaluariarluni misiliigaluarpoq assarneqarluni. Målmand tunoqqinneqarsinnaanngilaq. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Julius Motzfeldt. Kuloq Ezekiassen. René Eriksen Petersen. Assorsuaq arsarluarpoq René Eriksen Petersen. Uteriittuunani takuteqattaarpaa assut. Tassa. Guðjón Kleist. Eqqorsinnarlugu. Teqeqquaninngaanniit qeqqanoopallannerata kingorna Guðjón Kleist aqqusaaramiuk. Aana utertinnerani takulaassavarput. Guðjón. Piareertoqannginnerani. Suu. Målmandiuna eqqoraa. Aap. Kisianni Philip Holmen isertitsisuusutut allanneqarpoq. Suu. Aamma taamaattussaagami. Isertitaasa pingajuat. Assorsuaq ullumikkut arsarluarput Philip Holmen, Bastian Rosing aammalu qanormaa René Eriksen Petersen. Taakkua B-67-imi assut malunnarpoq. Suli 12 minut ila. Målmand, trøjsaq. Ila. Qarsernerullugit. Aam, taava. Tassa. Aftalenissaa taava 60 minutsit. Soorluuna IT-79 powerplayernialersoq. Tassa taanna uanga, ja. Taanna oqaatigerpalukkaa Hans Karli immaqaluunniit Kaassannguup pinerpoq tusaallatsiarpara. Powerplayimi taasagaat tassa målmandi anisikkallarlugu arsartut tallimanngorlugit. Imaat. Målinik persarinninnassaq. Tassami. Siulliuteqqagaanni. Iliuuseqartariaqalivikkamik. Suu, aamma. Aamma. Målini tallimanik kinguaqqaleramik. Minutsillu taamaalereertut iliuuseqartariaqalivileramik. B-67 tikissiaaqattaarnermigut IT-79 eqqissilluni arsamik ingerlatsinissaa akornusersorluartorujussuugamiuk arsaq tigukulavaa. Suu, aamma B-67-ikkut malunnarami inuttani agguataarillaqqittorujussuusoq. Isumaqatigiissuteqarpoq arlaatigut inuttani agguataarinnitariatsimik. Ari Hermann sinaatungaaninngaanniit, ateqeqquaninngaanniit arsaq maannakkut aallartitsissaaq. Patrick Frederiksen. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. IT-79 mianersuutissat ilagivaat uani unamminermi ajugaanngikkaluarunilluunniit målit ajorsassutaasut amerlatippallaarnaveersaarnissaat sulimi uani unamminermi IT-79 ajorsaraluarluni semifinalimut angunnissaminut periarfissaqarpoq. Taama. Tamannali angussaguniuk pinngitsoorani Nagdlunguamut kiisalu Nattoralimmut Paamiuninngaanneersumut ajugaaniartariaqarluni. Taamaattumik målit amerlassusaat uani unamminermi, unamminerit aallarniutaasut naammassineranni apeqqutaasorujussuartut inissaqatarsinnaapput una pulje sakkortussagunaqimmat. Frisparkimik taanna naleqartinneqarpoq. Uanngaanniit takusinnaannginnatsigit frisparki qassinngorpana aana. Aappassaat. Aappassaat. 3 mod 1, 3 mod 1, IT-79. Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq. Taannali B-67 arsartui inisseqqipput. Tassa malunnarpoq B-67-ikkut sunut tamanut piareersarluarsimasut. Saassussipallariarlutik aamma utipallattarput. Tassa takusinnaavara Nagdlunguup sungiusaasua Ole Brønlund isiginnaartut akornanniippoq. Suu. Pissanganarpoq suut Olep maluginiarsimassanerai. Tassa 2019-imi pissartanngorniunnerit Nuummi ingerlanneqarmata B-67 taamanikkut pissartanngorpoq. Finalemi Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq ajugaaffigalugu. Tassalu aamma B-67 isertitseqqippoq. Patrick Frederiksen isertitsisoralugu. Patrick Frederiksen uani unamminermi isertitaa siulleq. Uani IT-79 aamma eqqumaffiginngitsooqattaagaat ima maluginiarpara arsaattut siammasinnermut imaattumik baneminni. Ilai marluk saavani taava marluk tunuani siammasippallaarlutik ammangaatsiaqattaartooramikkit målitik. Taamaalillutik B-67 aamma atorluaqattaarpaa taakku. Siornatungaani ingiarsaarillarpinnermut Takussavarput minutsit 10 kingulliit ingerlaneranni målit nikingassutaasut IT-79 ikilisiallassinnaassanerai. Massakkut isikkoqartillugu ima periarfissarsiornikkut B-67-ikkut assut IT-79 ilungersuuteqalaartoq isikkoqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit Carsten Møller Andersen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Uu, tassa B-67. Aajuna. René, uu. René Eriksen Petersen. Målit uniulaannguarlugit isertitseriarpaa arsaq attoqqillanneqarsimasutut nalilerneqarpoq Maliup. Una kia attoqqillassimassanerpaa. Arsarneq ingerlaqqippoq. Assut René Eriksen Petersen ulapporiippoq. Uteriillunilu. B-67 periarfissarsiorfilereerput. Suli periarfissarsiorpoq. Taanna powerplay IT-79 eqqaatsiagaa takussavarput atorneqassanersoq. Suu. Periuseq aappaatigoqarsinnaavoq. Suu. Isaatitsivigineqarneq suli annertunerulersinnaavoq. Maannalu B-67 isertitseqqippoq. Bastian Rosing isertitsisoralugu. Bastian uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. IT-79 eqqartoriinnartik taanna powerplay. Naluara pisariaqartivissaneraat massakkut. Immaqa. Uanga isumaqarpunga målertitseqqinnginniassagaluartut semifinalit eqqarsaatiginiarunikkit. Tassa målit isertitat isertitsiffigineqarnerallu apeqqutaasorujussuanngorsinnaagami. Suu. Massakkut soorlu unammineq isikkoqartillugu powerplayertarniarunik aamma aappaatigooqarami taanna. Powerplay. Carsten Møller Andersen. Uu. Ajunngivissumik aamma. Arsap siulliuniuffiginera kiinnamigut eqqortikkami IT-79-iminngaanneersoq. Dommeri pisuminngaanniit ungasiarami naluara takunerai imaluunniit imatut nalilersimaneraa piaarinani taanna taamatut pisoqartoq. Minutsit arfineq-pingasut kisermoorput naammassineqarnissaannut unammersuarnermi unammineq siulleq tassaasut B-67 Nuumminngaanniit aamma IT-79 Nuumminngaanniit. Taakku assut målinik imminnut qimangaatsiaqqapput tappana. Suu. Oqartoq B-67 arfineq-pingasoraarluni, IT-79 ataaseqaqqasoq. IT-79 siulliulluni målernikuugaluarpoq. Kisianni allannguerusussuseq B-67-iminngaanniit takunikuuarput. Philip Holmip. Maanna målit napasuat eqqorsinnarlugu arsaq anivoq. IT-79-imiulli arsaq attoqqillassimavaat. Maliumuna annaateqqarluinnaraa. Una unammineq naligiiffiuallaanngikkaluarluni taamaattoq pisoqalaaginnavippoq. Suu. Teqeqquaninngaanniit. Tassa B-67 arsamik aallartitsissaaq. Maluginianngitsoorneqarsinnaanngitsoq uku B-67-imi iseraangamik ima Renilu Bastianlu Philippilu. Taakkua arlaannik Suliaqapallattarami ima IT-79-imut ulorianarsinnaasunik. Taakkua inuusuttut assut imminnut sungiusimarpasillutik arsarput. Tassa arsaattartut timersuutinilu allanik ingerlassisut nunarput qimallugu misiliillattaapput. Philip Holmene ukioq Danmarkimiitsiarnikuuvoq aamma arsaannermut. Aamma René Eriksen Petersen imaattoq Danmarkimiillatsiarpoq aamma. Kisianni tassa aamma corona akornusersuingaatsiarami Danmarkimi. Suu. Timersuutini allani aamma isikkamik arsaannerinnaanngitsumi, taamaattumik timersuutini allani aamma nunarput qimallugu misiliigaluit ilaat utiinnartariaqarnikuupput. Pikkorinnerpaani elitini unamminerunngitsut ilarparujussui uninngatinneqaramik. Patrick Frederiksenip naallinngajammaggu IT-79 frisparkertussanngortinneqarpoq Gideon Kleist. Takanna piareerpoq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Gideon Kleist. Kisianni aamma måli qulaalluni. Malik Jamari niaqua saneqqutilaalaannguarlugu. Nikolaj Kreutzmann nummer 23 kiatilik maannakkut B-67-imi isersimatinneqarpoq. Minutsit arfinillit taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taamaasilluni angutit inersimasut pissartanngorniunneranni pointit pisariaqartinneqaqisut siulliit B-67-ip pissarsiarisussanngorpasippai. Aamma pissanganarpoq ukua unammisut isiginnaakkagut tamarmik pikkoreqisut isiginnaareerlugit puljip aappaa qanoq sakkortutigisoq takussallugu aamma pissanganarpoq. Unamminermi tullermi unammissapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Una unammineq sukkasuumik timi atungaatsiarlugu aammalu arsalerallaqqissut takutitsilluaqattaartut isiginnaarlugit una unammineq malinnaaffigereerlutigu takussavarput unammineq tulleq qanoq ingerlajumaarnersoq. Patrick Frederiksen qeqqanoorartoriaraluarnerpoq imaluunniit isertiteriaraluarnerpoq. IT-79. Tassa sapinngisamik IT-79. Aarit. Tassuuguunni. Arsaq iserpoq. Hans Karl Berthelsen isertitsisutut nalunaarneqassannguatsiarpoq, titarneq aajuna arriisinnaaq takussavarput. Hans Karlip isimmikkamiuk. Titarneq aap, titarneq ilummut qaangilaannguarpaa. Team timeout, B-67. Ja, videre, videre. Hey. Egentlig bare, så vi kan få lidt luft. Jeg synes ellers, det fungerer forsvarsmæssigt. Skal selvfølgelig have lukket af for de der åndssvage chancer der. Ja. Ikke også? Det er bare, når vi har styr på kommunikationen, så har vi styr på forsvaret. Så bliv ved med at snakke til hinanden. Når vi bytter, så bytter vi. Ellers så følger vi bare manden, ikke også? Ro på her til sidst. Spar lidt på kræfterne. Få skiftet lidt hurtigere ud. 1 minut eller sådan noget ad gangen kæderne. Eller? Yes. Godt. Ja. Op, stille og roligt. Isavakkit. Tassa uku arsartut pingaarutillit uani unamminermi suliaminnik naammassinnilluartut taakku qasuersaartinneqarnerunissaat minutsit kingulliit B-67-ermiut isumaqatigiissutigivaat, aatsaaginnartullu pisumik periarfissiinersaarnissaq aamma isumaqatigiissuteerpalullugit. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aamma IT-79-imut unamminerup taamaasinerani pingaaruteqarami Målit nikingassutaasut ikilisiallassinnaanissaat unamminerit ingerlaqqinnissaanni. Frispark IT-79-imut. Qassissaa frisparkiliornersoq? Pingajussaat. Tassa IT-79 taakkua periarfissannguutit kingulliit iluatsissinnaasuugunakkit måli isertinneqarsimasut ikilisarniarlugit semifinale eqqarsaatigissagaanni anguniarnissaq oqinnerusutut oqinnerulersissinnaassagaluarpaat namminneerlutik. Illuatungaanullu B-67 isertitsinaveersaarlugit. Tassa massakkut IT-79 powerplayerlutik misilippaat. Målmandeqaratik arsartut kisiisa atorlugit sassartitaqarlutik. Carl Louis Sandgren aaqqanngitsumik kiatilik maannakkut arsamik tigusivoq, taannatuaavoq assani atorlugit asseeriarsinnaasoq assersuinermi. Suu. Powerplay tussagaanni aamma pisariaqarpoq sungiusarnermi misiligarluareersimanissaa. Tassa powerplay atussagaanni ima illuatungaanut aamma periarfissaq annertusiallattarami soorlu B-67 massakkut imaat IT-79 kukkuluttuallakkuni B-67 atorluapallassinnaagamikkit. Nick Reimer periarfissarsillualaarukkaluarpoq. Carl Louis Sandgrenimillu asserluarneqarluni. Tassalu. Tassa taamaakkami powerplay killormut iluaqutaaniaraluarnera. Ajoqutinngorsinnaasarami. Kent Jeremiassen uani unamminermi siullermeerluni isertitsigami B-67 qulingiluaartippaa, IT-79 marloraartoq. Suli powerplay atuinnarniarpasippaat IT-79-iminngaanneersut. Carl Louis Sandgren isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq. Inissikkiartupallattariaqarporli. Aamma tassa Carsten Møller Andersen. Tassa powerplayernerat atorluaqattaapallappaat B-67-ermiut. Taamaattumik Malik Mikaelsen iserteqqinneqarpoq. Målinik arfineq-pingasunik maanna kinguarsimaleramik IT-79 minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataasut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Isertitsivigineqannginnissartik taanna siunnittariaqarpasippaat massakkut. Måli isertinneqartut amerlavallaalinnginnissaat eqqaamalaartariaqaramik. Marco Leibhardt. Aamma uani unamminermi assut malunnarami B-67-ermiut timikkut nakuullutik qasujaannerullutillu inissisimasut. Teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Marco Leibhardt iserteriagaa B-67-ermiut arsartuusi ilaannut tuussimagami. Lasse Anguarsiip. Hans Karl Berthelsen, IT-79-iminngaanniit, periarfissarsiorput. Tassa unamminermi piffissaliunneqartoq naammassiartorpoq. 2 minutsiinnanngorput. Aapilinnguaq Sandgren. Akkaak. Suu. Tamarmik sukataarsuataarput. Aajuna sisamassaa B-67 frisparkertitsivoq. Tassa malunnarpoq ukunani unammisuni aamma immikkoortumi siullermi B-67 frisparkiliaqarnerusaqattaarpoq. Kisianni aamma ajunngivissumik immikkoortumi siullermi tallimanik frisparkiliortitsereernermi kingorna frisparkiliorpinnikuunngillat. Qanorpiaq pisoqarnersoq. Aajuna Malik Mikaelsen Jaakkumiut annertupilussuuvoq. Immaqa takussavarput arriillisinnerani angumerisinnaassanerlugu qanorpiaq pisoqarnerata takoqqilaarnissaa. Aajuna. Arsaq siumuungaatsiarneqartoq. Tunuuninngaanniit naanatermut tukkaminiaqquminik. Suu. Aamma pissinnermini sakanneqarami balanceerulluni. Aajuna. Suu. Naa. Tunnerlukkami. Taanna sakassineq frisparkimik aamma kinguneqarsinnaalluaraluarpoq. Suu. Frisparkit tallimagassagaluarpaat B-67 unamminerup naammassinissaa sioqqullugu mumereernermi piliaasat tallimarinnguatsiaraluarpaat. Arsaq ilaamma tummat sinaatungaaninngaanniit arsaq anereersimavoq taanna sioqqullugu. Sulitimi atorlugu unammisoqangaatsiarpoq. Suu. Minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu piffissaliunneqartumik kiserngorukkaluartoq. Frederik Funk ungasianinngaanniit misiliigaluartoq. IT-79 periarfissarsiorpoq, Gideon taamanngitsoorpoq, qanoq nippateqarnersoq. Puluk. Tommy Eliasen. Gideon Corneliussen. Isertitseriarnissaanut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Tassalu. IT-79-iminngaanneersut. Unamminerup naammassineqarnissaanut minutsi ataasiinnanngorpoq. Teqeqquaninngaanniit IT-79 aallartitsivoq. B-67 quleraarlutik siuaqqasut. IT-79 marloriarpasut. Philip Holmene. Assut isimmitsillaqqippoq Philip. Suu. Aamma imatut ulaperujussuarnani eqqissiivilluni arsartarami Philippi. Taanna. Holdinut aamma sunniuteqaqataaffigisarpaa eqqissisimasuunini. Pilersaarutaagaluarpoq unammineq tulliuttoq tallimat qeqqata missaani aallartissasoq. Taanna nallertinnagu unammineq tulliuttoq aallartissinnaarpasinngilaq. Suu. Tassa una erseqqissaassutigilaassavarput futsali. Ima ingerlanneqarami arsap aninera tamaasa. Ima minutsi unitsinneqartarmat. Taamaalilluni aamma nalunartarpoq qanoq sivisutigisumik unammineq ingerlanneqarumaarnersoq. Minutsit 20 marloriarlugit taamatut taaneqartaraluarpoq kisianni nalunaaquttap unitsinneqartarnera ilannguteriaraanni ilaatigut nalunaaquttap aappaa affaa unammineq sivisussuseqarsinnaasarpoq sivisunerunngikkuni. Sekundit tallimat. Amigaataapput tullianillu arsaq aallartinneqareeriarpat unamminermi piffissaliunneqartoq tassa naammassisussaassaaq. Tassalu dommeri siggarpoq B-67 Nuumminngaanneersoq unamminermi siullermi IT-79-imut quleraarluni ajugaavoq. IT-79 marloraartoq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq IT-79 siulliulluni arsarluarnerpaaq. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartoq. Pokaliaqqamik tunineqassaaq. Tassalu Bastian Rosing. Suu, aamma pissusissamisoorpoq. Assut sunniuteqaqataalluni iseraangami arsartarami. Unammineq siulleq naammassereeriarmat unammisut tulliisa piareersarneranni maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit aallakaatitsinerput unikaallatsilaariarlugu tulliuttut piareeriarpata aallakaatitsinerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.